pas encara arribada? Ah, belèu que ieu siáu un pauc en avança. A coma me ne passar sul banc amé. Aquò me raviscola. Es pas grave d'èstre vièlha filha. Mis amigas son pas de mon avís. Me dison que tanben, de temps en temps, li agradariá de passar un momenet soleta. Pòdon pas se metre dins la tèsta que se siáu soleta, a mon atge, es pas que n'a que far la chausida. Mi gents avián fòrça dardena. E me disián: volèm pas te maridar amb un pesolhós. E a esperar, a esperar. Pasmens, dins mon jove temps, ai agut de galants bèus. E va, bèus. Ben musclats. Pro valents dins son prefach. Mès de dardena autant que de peus sus un uòu. E ara siáu pròcha de la seissantena. Ai subretot l'espèr d'un vièlh jovent òme. Mai, amb aquel usatge, amb si manias, si marridas abitudas e son biais dins sa tèsta e dins son biais d'èstre, un bèu ser m'agradariá fau de preguièras a Santa Rita, la patrona di causas perdudas. Ié fau brutlar de candèlas. Se mes amigas sabián aquò, qu'entre ieu quauquarren. E pasmens, toti tres, nos aimam fòrça. Ah, siam totjorn ensems. E bòrd que sis òmes son partits a la caça, la conta, je savais pas. E ben, vau li convidar anuèch a manjar amé ieu. I ai preparat una dòca. Qu'anem nos congostar. Coma son pas aquí, vau anar tot alistar, ai, e li remendrai quèrre, vai. Allez, a totara. Ieu te dise de si. E ieu te dise de non. Es pas possible, eh? Te dise de si, de si. E de non, e de non, e de non. Quinta tèsta. Quinta tèsta? De qué se passa encara? Se passa que te prene pas per una messorguièra. Oh non, tè, me dises pas que me prenes per una messorguièra, mai di quauquarren. Tu sorrenas. Mai rene pas, nom de Dieu. Aquí vai, rene pas e blasfèma. Contunha coma aquò, ma bèla Nicleta. Iràs pas au paradís. Oh, vòle pas i anar au paradís, tè. Ah, que l'empega. E ben, iràs faire ta bugada au purgatòri. Oh, au purgatòri tanben vòle pas i anar, ieu. E de qué te rèsta, l'infèrn? E ò, ma bèla, l'infèrn. E l'infèrn a ieu m'agrada. Asseta-te, ves, te vau t'explicar un pauc. E ò, l'infèrn. L'infèrn, ieu aime l'infèrn. Pasmens se ditz que lo paradís, que quauquarren. Ges de brutas son pas vengudas racontar coma se passa en aquel endrech. De segur, eh? Mai se ditz qu'es quauquarren de meravilhós. Oh, de meravilhós, de meravilhós, d'acòrdi, mai que de gents seriós, qu'an totjorn seguit la bòna dralha. Ves un pauc l'ambiança d'aquel endrech. Ah, parlas-me de l'infèrn, que d'arlèri, de pistachièrs, de galòi e de brasa per i faire de brochetas e de paèla, eh! Mai as pas jamai vist de sang dins l'infèrn? Mai vò que n'i a de sang! De sang? Oh, de Sant Emilion e de Sant Rafaèl en botilha, eh! E quauqui tròç de Sant Onoré que amé de crèma. E tanben de Sant Genís. Vas me faire de chifrar, Nicleta, amé ton infèrn coma aquò. Mai totara voliá pas te faire de mai en colèra. E non, me fasiá pas mèstre en colèra, mai me cresiatz pas. La novèla me semblava un pauc gròssa. Es gròssa, mai es vertadièra, d'abòrd. Tot ce que se ditz au lavador es vertadièr. Ah. La pichòta Marieta se marida. La pichòta Marieta, tan joina! E òc, te lo done en mila. Se marida emé un òme, un negre, un òme de color. Quin es lo notari que se marida emé un òme de color? Oh, ieu que siáu vesina amé lo notari, l'ai vist aqueu jovent venir en cò de sa nòvia. Oh! Coma es? Coma es vestit? Oh, èra polit que non sai, eh. Èra tras que ben vestit. Tras que ben vestit? Oh. Èra dimenge que l'as vist? Non, èra pas un dimenge. E quand l'as vist, alòr? Èra un jorn de setmana. Alòr, lo soèr, quand as chanjat de vèsti? Mès non. Èra un diluns matin. Un diluns matin, un negre plan vestit, aquò i a un mistèri. E de qué ne dison lo notari e sa femna d'aquel afaire? Oh, me siáu laissada dire qu'èra content. Èra content? E los que son du pesuc. Son du pesuc. Fau dire que quand es vengut, aqueu jovent, èra tras que ben vestit, mai tanben aviá una polida veitura, mon Dieu, amé de glaças tintadas que davalava e montava tota soleta, eh? Una gròssa e bèla veitura. Ben vestit? E òc. Una veitura coma aquò? E òc. Aqueli gents. Ah, ben, belèu qu'es un jovent que fa dos còps d'una boqueta. Belèu, si sas pas, eh? Es un mossur. Es un avocat. Vaquí lo monde s'entroclava. Quand siás medecin, avocat o farmacian, se siás negre, siás pas tan negre, car en netes lo cremament. Oh! E se ta filha se voliá maridar emé un òme de color, de qué diriás tu? Nautres siam pas racistes. Oh, non. Se ma filha vòu se maridar amé un negre o un òme de color, blanc, jaune, coma vorràs, subretot cau que siague farmacian, medecin o avocat. Aquí la color. Basta. Basta. E ben, ieu ai pas aquelas idèias, eh. Per ieu, que lis òmes siegues de toti li colors, quand an d'auvari, an toti li mèma lagrema salada, eh? Ah, aquò's una pensada de filosòf. Oh, siáu una filosòfa, ieu. Per de qué? E per de qué? Per t'esperar, t'espère tot lo temps, ieu. M'espère, ieu? Oh? Pas mai, me sembla que se fa lèu. Oh non, fas pas lèu lèu, eh. Auriás lo temps de tugar un asac de figa avant qu'arribèsse. Oh. Vau te dire qu'èra a la television, i aviá una emission polida que non sai. Ah? I disián lo défilé des sous-vêtements féminins. Ah? Auriás vist aquò, Niqueta. De dentèla e de pichòta braieta polideta. Me fas escanar emé ti braieta polideta. As vist coma aquò? Son de mossèus de tissut davant e ren darrier. Ieu, quand vese aquò, crese de me retrovar dins mon joine temps, te, devèrs l'espicièra, davant la mòta de burre, te, emé lo fieu d'aram au mitan, eh. Ieu podriá pas suportar aquò, eh. Te, mon òme ama li dentèlas, vaquí de braietas, aquò son de braietas. Siáu en trin de plaçar de dentèlas, per de qué mon òme l'agrada li dentèlas. Mès siáu partida lèu lèu per de qué après i aviá de l'espòrt. Ieu, l'espòrt. Oh, ben ieu, l'espòrt m'agrada. Subretot lo fotbal. Lo fotbal? Passa mielhs de regardar lo tennis. E per de qué lo tennis? E t'artròsa cervicala. As rason, belèu, aquò me fariá de ben. Mai ieu, çò que aime dins lo fotbal, subretot son li jogaires, an de polidas cambetas, que aquò me chanja d'aquela de mon òme. As pas vergonha de parlar coma aquò? E non, ai pas vergonha. E ara, li cuèissas de Filipa se fan vièlhas, son totas fronzidas. E aqueli joines an de braietas cortas e an de polidas cambetas ben muscladas. Te, l'autre dimenge, a la television, an fach veire un match, èra tras que bèu, eh! Un dei jogaires a fach miranda, an parlat que d'eu, eh! Que d'eu? E coma i dison? Ié dison Cornèr. Oh, ben! Son una granda familha, li Cornèr. Oh. Dins toti li vachas, i a de Cornèr. Ah, as rason. Ieu m'agrada pas lo fotbal per de que comprene ren. Oh. Aime mai lo rugbi. Cau pas dire lo rugbi, aquò fa vielhonge. Lo rugbi, per de que mon pichòt felen es troisième ligne. E m'an aquò l'explica, cresi qu'ai comprés. Ah. Lo rugbi a 15 son 15 jogaires, ah, e lo rugbi a 13, n'i a dos qu'an pas poscut venir. L'autre jorn, i aviá la pola de uit. E de qué fasiá una galina au mitan? Eh non! La pola, dins toti li matchs, li grandas esquipas an, coma dirai, una mascòta. Ah! E, de segur, la mascòta dei Francés, lo gau. Ah. E belèu aquel jorn, an pas trobat de gau, e un vesin a passat una galina, èra la pola. E vaquí per la galina. E ben, ieu, çò que m'agrada, que pendent que meton de l'espòrt a la television, meton pas de reclama. Siás pas au goût du jour, coma se ditz. Se ditz pas plus de reclama, se ditz de publicitat. Eh, publicitat o reclama, es totjorn lo meme trompa-colhon, eh? Que de cuòus e de tetons, de tetons e de cuòus, eh? Li femnas nusas, pertot ne'n meton. Per li sabons, vò. Per li perfums, vò. Per l'aiga, e ò. E ara, per li iaorts. N'i a una qu'es completament nusa e que te manja un iaort e son ventre te ronroneja que creiriás qu'a una usina dedins, eh? Eh, ne'n coneis un, e mai d'un, que pendent aqueu temps que passa aqueli femnas a la television, manjariá de lentilhas amé de calhaus e la mema bava. Eh, urosament que dins lo temps, an pas mes la maire de Niça tota nusa. E ara, ai vist l'autre jorn metre de jovents. Oh, l'ai vist tanben. Oh, èra que de revèrs, eh. Mai aviá de pichòtas gautas d'en bas, mon Dieu, qu'èra polideta. Èra tot nus, aqueu tanben, eh. Mai aquò, dis òmes tot nus. Li femnas nusas son polidas. E es pas totjorn parier. Quand siás en tren de manjar, de qué te fan veire a la television? Una femna que fa la chausida de son papier cuòu, per veire se la color i agrada. Per lo metre onte lo met, lo papier cuòu? E de rassejar que se neteja. Oh. E pièi i a un mossur que ditz de manjar dal bran. Dal bran? Dal bran es de bren. Coma lis ases? Aquò fa ben au transit intestinau. Mai de qu'es aquò, lo transit intestinal? Alòr es pas agradiu a dire, aquò. E ben, lo transit intestinal e lo papier cuòu son cosins. Oh! Ai tot comprés, eh? E bon apetit, eh? E pendent aqueu temps, tu manjas ta saucissa grasilhada, oh. Aquò me fa pensar, e que se fa per miègjorn? Qué? Siás sorda coma un topin, ma bèla. De qu'ai mi de mon topin? Aquel empega. E nautres siam au regim de lieumes bolits, de pèis bolits, e un iaort magre, eh? E ben, ieu ni mon òme amariam pas aquò, eh? Oh! Ieu per miègjorn ai fach un tian d'escobilha. Ah. Coma se fa de costat de Montpelhièr, de mon país, e de tu, e de tu tanben. Tot es sec. Ah, aquí dedins ai mes tot ce que faliá, de pomas d'amor, d'api, de berigola, d'oliva negra, de carròta, tanben i aviá fòrt de ceba e un mossèu de saucissa coma aquò, eh? Aquò es una bòna biaça. Aquò fa Gendreude, es pas coma nautres. Nautres, amé lis enfants, cau comptar li calorias. E de qu'es aquò mai li calorias? N'i a de pertot. Ma filha ditz, n'i a mens, n'i a mai. E coma fan per pesar li calorias? As vist una balança per li calorias? Non. Coma un trompa-colhon. Oh, que ve. Eh, n'i a una qu'a pas besonh de comptar li calorias, eh. La femna de Gustet que passa, coma es vestida, eh. E me li sòus qu'an a l'ostau, me demande. Ah, aquò se poiriá ben. Ai entendut de dire que... Me totjorn tocada. Dempuèi que mon vesin es defuntat, l'Honoré. Quente vesin, l'Honoré? L'Honoré de Pica-Bofiga. Ah! Lo manescau. Oh, lo manescau! De son estat, mai pistachier de son temperament. E dison que conviene perque lo bon Diu lo prene dins son paradís. E per oras de trabalh. E l'autre jorn, l'ai vist, que passa, de repassa dins la carrièra, que se voliá parlar, mai que lo fiu au vilatge. Oh, tè, en parlent de mèstre lo fiu au vilatge, aquela lenga de sèrp de Nanon que passa, es pas braveta coma una autra, aquela. Nautres disèm jamai res de degun. Oh, que la lenga me peta s'es pas verai, eh. Ieu que rèste devèrs lo notari. Se voliá parlar, aurián dit de causas. Tè, l'autre jorn, justament, la Nanon, e ben, i rintrava au notari, emé un estrangier. Lo sabe, lo sabe. Ah? D'escondon, de carbon, que vese de tot. L'ai vist. A vendut son jaç de la Cardelina. A vendut son jaç? Lo jaç de la Cardelina, que lo teniás a tanta Fina. Ah, Fina! Es ben la Fina qu'es partida dins lo nòrd. Oh! A Montelimar. S'es anada luènh, aquela. E l'a vendut a un Alemand, un Bèlge, sabe pas de noms, e de pichons noms que son pas sus lo calendrier crestian. Bon. E aqueles estrangiers, a Messi d'Ardena, cromparàn tot lo Miègjorn e nos fotràn defòra. Fau dire, aqueles estrangiers aman nòstre soleu, mai tanben li còstas dau Ròse. Ah, dempuèi qu'a vendut son jaç, fa la fièra. Tè, ai pas besonh de te lo contar l'autre jorn. E non? T'ai pas vist. Ont èras? E ben, siáu pas venguda au lavador, sabe que lo Philippe, quand deu d'anar caçar, fau que la biaça segue prèsta d'ora. E aqueu a totjorn la servieta autorn du còu, e es ataulat, e ai pas poscut venir au lavador. Vau te dire coma aquò s'es debanat. Oh. Èri en tren de faire la besonha. Oh. E l'Anaïs es passada una bèla veitura roja, tota nòva. La pichòta Anaïs tan braveta, mas passa, a jamai chanjat de veitura, aquela? Alòrs ieu ai dit coma aquò, change soventefèt de veitura, es pas que ben vestida. Deu d'aguer un bòn mestier. E ò? E aquela lenga de sèrp m'a rebecat, elle fait le plus vieux métier du monde. Non! Coma se ara, amé lo modernisme, de vieux métiers n'i a ges. E ò! Mai ieu pòde te lo dire, lo mestier de l'Anaïs. E sensa me mesclar de ren, eh. Sabe que siáu pas una marrida lenga, eh. E l'autre jorn, anava menar ma cabra, la Blanqueta, en cò de la còla di Parpalhons, a costat de la rota nacionala onte se met l'Anaïs amé sa bèla veitura roja. Èra 7 oras. L'Anaïs aviá partit. Aviá oblidat un saquet. Ai pensat i emedar, mai dedins i aviá de botilhas d'aiga vueja e de pichons balons desgonflats. Qu'es aquò, de pichons balons desgonflats? De faire? Vaquí son mestier, vend d'aiga en botilha a gent que passa sus la rota e i balha de pichons balons. Aquò's un novèl mestier, coma la novèla cosina. E ò, fau dire qu'amé sa veitura roja, quand es dins lo pichon bòsc, li gents que passan sus la rota la veson de luènh, l'Anaïs. E quand la veson, s'arrèstan, mai ai remarcat quauquarren. Son totjorn les òmes que s'arrèstan, jamai li femnas. E quand la veson, an una gròssa enveja de beure un còp. Mai de qué ris aqueu sordat là-bas? Ai dit de beure un còp, eh? Ah, mai, pas ben entenut. Non. Ara que me dises aquò, l'as vist l'autre jorn, la veitura de l'òme de la Nanon? Non. Arrestada pròche de la de l'Anaïs. E quand vendrà au lavador aquela lenga de sèrp, vai dire, tè, amistosament, tè, que ne fa ton òme de pichons balons que i dona l'Anaïs, lo gita o lo ramena a l'ostau? E zo! Mès siás pas dura, de qué i a? De qué i a? Mai t'ai tant fach paur qu'aquò? E ò, m'as susprés. Ah, te, as dit una bòna paraula. Vene vos faire una suspresa. Oh! Vene vos convidar a manjar anuech 'mé ieu. Oh, qu'aquò me plai a ieu. Ah, te plai? Oh. Ah, ves, lo sabiáu aquò. E que nos as fach? Ai fach una dòba. Oh, coquin! De qué t'arriba a tu? Mas de qué i a? Fas la bèba mai? Una dòba, ne manjarai pas. Oh. E de qué i a que vai pas encara? Siáu anada aqueste matin en cò dau medecin. Oh, encara? Un còp de mai. Aquela, se li potrinhon la tugon pas, ben, lo medecin s'encarga, eh? Ah, aquò vòu dire. E de qué i as dit? M'a dit coma aquò, vous avez un pléonasme. Oh, coquin, de qué es aquò? Un pleonasme? Mas de qué? Me cresiáu pas tan malauta, eh? I ai dit, monsieur le médecin, j'ai mal à ma tête. E m'a dit, aquò's un pléonasme, madame. E de qué t'a balhat per te garir? Oh, d'aspirina, coma per lo mau de cap. Aqueli medecins emplegan de mots saberuts, es per negar lo peis, eh? Oh, mas ai, aqueli mots saberuts fan que li gents se creson pus malauts que ce que son e retornan pus sovent per se faire potrinhar. E per aquò, fan d'estudis tras que longs, eh? Ah bon? Oh, e mon nebot es farmacian, a fach 7 annadas d'estudis, e que son necite. 6 annadas per aprene a legir çò qu'escrivon li medecins. Es tròp complicat. Aquò, vos pòt dire. E una annada per mesclar la podra de perlimpinpin, abracadabra! Après, te lo balhan. Mai me fas pensar, li cirurgians son un pauc d'aquela mena. Li cirurgians tanben? S'amagan lo mòrt amé una pelha per pas èstre reconeguts. Aquela empega. Mai tot aqueli gents coma aquò fan fòrça d'argent. Ah, vos lo dire. I a totjorn un feble de monde en cò d'elu. Aqueste matin i aviá lo Marius, èra dejà galhèr. Oh, aqueu es totjorn galhèr, alòr. Aquò, i a mai de vièlhs ibronhas que de vièlhs medecins. Deu li agradar d'èstre totjorn galhèr. E de mai, se la botelha lo rend un pauc malaut, es pas lo trabalh que lo rend malaut. Oh, aqueu tanben, non. Aquò me fa chifrar. Bon. Crese que ara la malautiá es marcada emé totei li malautiás. Per de qué? Aqueu trabalh, e per de qué? Sabes ben que ara i a la medecina dau trabalh. Ah, es verai. Ben, belèu, ah, belèu. E i aviá mai l'Adelaïda, emé son òme. Es malaut? Son òme es malaut? Tras que malaut. Mon Dieu, mai de qué, eh? L'Adelaïda m'a dit a la chut-chut, me fan l'amor tres còps per jorn. Oh, oh, mon Dieu! Mas aquò es pas una malautiá, es una chabença per ieu. Es una vertadièra malautiá. Fa quauqua ren, se rapèla plus, recomença. E ieu aimariáu ben que mon òme arrapèsse aquela malautiá. Es la malautiá de la memòria. Oh, e ben ieu aimariáu ben qu'arrape la malautiá de la memòria, lo mieu. E i aviá de chatonas mai, de pichòtas chatonas, que parlavan a la chut-chut de la pilula. Ai tot entendut. I son de quand vòu, aquela. E que ne pensa Nicleta de la pilula dau costat medicau? Lo costat medicau, lo sabe pas, eh? Mai dau costat de la libertat sexuala, es quauqua ren qu'es pas de dire per li femnas. Es verai que jusqu'a la pilula, es totjorn lis òmes que fasián d'experiéncias per aquel afaire, nautres arribaviam au maridatge blancas coma la flor de l'amelièr. Tant saupre coma anava se passar aquel afaire. Ara, li femnas, d'après ce que n'entende dire, eh, pòdon faire de comparasons. Lo Lucian es mieu que lo Marcèu, e lo René es mieu que lo Leon. E, coma se ditz a la television, toute ressemblance avec les personnes susnommées, ieu vòle pas aguer d'istòria amé li gents. Ah non, ah non. Es que ara li filhas fan, coma se ditz, lo noviciat. E pòdon metre, quand se maridan, se se maridan, una nòta a son òme. Nautres podrem pas jamai saupre s'avèm reüssit un artista o un manòbra. Me sembla tanben que la morala es un pauc mastrassada amé vos. Oh, me digue, li moralistas, li moralistas son de gents de teoria. E per aquel afaire, nautres avèm besonh de gents de practica. Eh? Mon Dieu, tanben, li mametas. Parlar de sexualitat. E per de qué pas? Es la vida vidanta. Eh, oh? E Nicòla a l'èr de se regretar de tot aquò. Eh, oh, ieu lo regrète un pauc. Se podrà jamai saupre se mon Felipe es un artista o un manòbra. Me crese qu'es un manòbra. Mon Dieu, e amé tot aquò, avètz pas entendut lo picar de 7 oras? Me disiáu, aviá talent, ieu. Ah, anem, anem. De qué i a mai? E qué se passa? Ont anatz tan lèu? Anem manjar. E la memòria vòstra tanben. De qué i a? E de qué deviam faire avant de partir? De qué? Deviam faire lo lotò. Oh, es verai, lo lotò. Mon Dieu. Ah. Allez. Es a chausir de numèro qu'es pas agradiu. Oh non. Sa data de maridatge, ça y est ben. Mès siás madura, tu? Ma data de maridatge? Di, mon maridatge a pron conegut de tempèstas e de creus de 10 mètres de haut, coma disen les marins. Jamai de calme plat. Se i a ben un marrit numèro, es ben aqueu, eh. Vòle pas lo mèstre. Ah, e de qué porriam metre? E la data de naissença di pichons? E ò, per de qué pas? Mès siatz pas caleudas toti dos? Ça y est. Siatz totjorn en trin de vos plànher que aqueli mariats vos n'an fach veire de toti li colors, e per pòrta bonur voler metre sa data de naissença, e ben gramací. As rason, aqueli pichons nos an fach veire. Ò, escota, farai au pus simple. Prendèm de pichons papiers, un saqueton, tirarem e veirem. E se ganham, irem a París, nos farem aquel voiatge. Toti tres. Pas lis òmes. Ah. Sense lis òmes, li laissarem a l'ostau. Allez, me fau i anar. Se ganham, se ganham. Ben, anarem a París e revendrem vos dire ce qu'avèm vist. E ò. S'aquò vos agrada. Allez. Allez. Ah, de qué t'arriba? Eh ben, coma es ben la chabença, ven de marchar sus un pòrta-bonur.